Tere! Mina olen Mari Seadeo Sihtasutusest ja räägin teile täna ühiskondliku mõju osakutest. Lühidalt võibki öelda, et ühiskondliku mõju osakud on koostöömudel kolme osapoole vahel. Avalik sektor, investor ja vabaühendus. Ühiskondliku mõju osakute mudeli alusel avaneb investoril võimalus paigutada oma raha vabaühenduse elluviidavasse programmi. Juhul, kui vabaühendus suudab seda programmi viia ellu nii, et tulemus on avaliku sektori jaoks soodsam ja mõjukam, siis sellisel juhul avalik sektor maksab tagasi investorile paigutatud rahasumma ja tulemuste korral, positiivse tulemuste korral ka intressi. Mõistetavalt on taolise mudeli ülesehitamine Eestis väga keeruline. See eeldab kõigi kolme osapoole huvi, valmisolekut ja tegelikult ka juriidilist struktuuri, mis lubab taolisi mudeleid Eestis rakendada. Ja arengufondi toetuse abil oleme saanud seda mudelit tänasel hetkel juba 8 kuud testida. Meil on huvitatud osapooled, ministeeriumid laua taga, investorid laua taga ja me oleme leidnud ka väga lubavad vabaühendused, kes oleks võimelised selle ühiskondliku mõju osakute teema Eestis käivitama. Sest arusaadavalt ka Eestis on meil probleeme, mida erainvestori rahaga lahendada. Oleme täna ühiskondliku mõju osakute mudeli maadle toomisega poolel teel, aga pool teed on veel ees.